Mise Mairéad ní chuig. Agus is Mise Conall Martin. Tá mo tú gal Casfaidh on studio a tuirt aí ar an dáin mór. Ag maldú ar gach siar a gur bia agus lóistín. Dr. Wwoofála seo agus tá galor daoine idir ógas ista a bain salt as worldwide opportunities on organic farms. Mairéad agus Conall le gobas go chuig. Wwoofáil, Déardaoin ar a dé. RTG Cahad.